Gide inecek ha. O ben mezol o ben. Mezolcuyum mezol. Ha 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 شد عيني بقى لك ما А мы зол гадюч сделали. Дрейди, а ты вот. А, хупи. Лейтон, да. Вот, дрейди, лейтон, дрейди, да. Se pusi av dulloj. Sa se zrat kana. Hao zeri kini. A hango beni, a hango, a hango ben. O dreni dia, o dreni dia. O hango dreni vallaj. Opo. Opo. Opo, opo, si ti cjelja. Ha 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 ha